anto, continuando cu mas di nos informacion awe tardi tin seis or mas cuater. Manera primiti pa nos tin dos entrevista awe. Mi tin e prome cu Shaindra, kende sigur no ta desconoci pa nos. Esun cu ta zorbe cara ta pensa, cara ta bonito sin ke. Wak, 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 Claro! Pero awe nos ta bay papia mas cu Claro, pa locual ta bira su tremendo Teen Skincare Workshop. Mi ta kere un di iniciativanan di mas importante den e ultimo tempo pa locual cu ta nos hobennan. Yes! Jaindra Botella, oh, si, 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 si. Jaindra, con ta? Bon tardi. Bon tardi, Brian. Danki pa e espacio un biaha mas pa mi por ta ey pa comparti un tiki mas cu nos hobennan riba locual cu ta na caminda. Tremendo, tremendo. Manera como como menciona di desde cu bo a bin cu henter e concepto aki na tambe, mi ta ta un di e promenan tambe cu a bisa, Bo sa kico? Ta ta algo hopi great mes cu bo ta bin cune y bo ta mira e fruto. Yes. Pero ta hopi hende ta esnan cu ta cuminsa puntra, kico ta locual cu mi mi yu por siña extra, ora cu ta bay vakantie, bo practica tambe. Si. Y awor bo tin e Teen Skincare Workshop den su siguiente edicion. Yes, yes. En berdad e ta un di e cosnan mas nobo cu mi ta tin ultimamente, e Teen Skincare Workshop, caminda cu mi a wak e hobennan ta hopi interesa den esaki, nan kier siña mas, nan kier compara, locual cu ta mi knowledge y TikTok, cual cu ta un challenge hopi grandi pa mi, cu mi ta haña, pa mi mes, mi a haña un challenge hopi nice, e ta un challenge cu mi a tuma y cu mi a bay p'e. Ku mi por a siña e hóbennan aki kiko ta e diferensia, kiko bo ta wak riba TikTok i ki kon bo kuero ta reakshoná kuné i kon mi por siña bo pa bo take care bon di bo kuero. I e ta bayendo super bon. Awokinan nos ta na edishon number shete, bayendo pa number shete kaba. Grupo number shete. Mi tin ku bisa e ta. Awor ta mi wara. Awor ta mi wak, esaki ta locual cu bo no kier a scucha. Laatste, che, laga nos, ma wak e cara caba. Bisa nos, bisa nos. Eigenlijk e ta planea pa djasabra awo. Ok. Ma habri grupo number uno pa djasabra awo, e ta sold out. Ok, wow, ok. Mi a habri grupo number dos parti merdia. E tambe ta sold out. E ta sold out. Ok. Dus mi ta wak, ok. Wow! Tin ègt e vraag Wow! dje ègt bo ta wak ku hendenan ta interesá. Si di manera oké nos ta bai habri un di tres grupo. Oké. Ku ta eigenlijk otro siman djasabra. Oké. Tambe ta sold out. Tambe ta sold out. Tende ruman manera ku bo a bisa bo a si bo ta keda warda, si bo ta keda tarda, si bo ta keda si, si bo ta keda no. Ta tres grupo no. E ta un inisialmente e ta ta bintinuebe e sold out. Di dos grupo dia bintinuebe tambe ta sold out. Dia seis sold out. Awor. E pregunta, y esey kere mi ta den hopi di mayor tambe tambe, ta bay tin mas? Ta bay tin mas, si. Ok, Pues ora, contami. Ok, e ta sold out. Ok, so nos tin cu habri un fourth group e ora. Ok. So mi tin un di cuatro Wow. grupo, yes. E ta bira di Wow, cuatro wow, grupo. wow. Cu ta bay bira e ora dia diestres di juli. Diestres di juli. Shownan, ami lo bisa, no drumi riba e kokinan. Diestres di juli ta net bon, pasobra net vakantie cuminsa tambe. Si mi no ta escolta. Skol ta sera mayoria, ja, tin spula krei dia dies, skol ta sera un par di dia prome. Dus diestres ta kai perfecto. Bo sa kiko ta importante MJ? So, atrobe e ta, e ta, e ta hopi importante pasobra bo ta traha ku gruponan chikito. Korekto. I e motibo di esei ta naturalmente pa tur hende garantisa bo ta wene siña lokual ku ta e konosementonan, no? Si, p'esei mi ta traha ku gruponan sumamente chikito, pa asina mi por tin e atenshon pa kada un di e hobennan aki, pa mi por siña nan, pasobra no ta únikamente djis bin anto touch ku produkto, pero mi ta siña nan kon nan tin ku kuminsá, ban kuminsá na kiko tur nan ta bai siña. Klaro, si, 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 si. Nan ta bai siña pa kuminsá kiko ta e tipo di skinnan ku tin, pasobra tin diferente skin type. Na momento ku bo sa ki skin type bo tin, bo sa inmediatamente ki tipo di produkto bo tin ku usa ku bo tipo di skin. Klaro. Dus einan kaba mi mester tin atenshon pa kada un di e hóbennan aki pa mi por siña nan pa nan por rekonosé ki tipo di skin nan tin. Pa asina nan sa presisamente ki tipo di produkto nan tin ku bai sigui usa den futuro. Di einan e ora nos ta bai over na e produktonan, anto mi ta bai laga nan, nan mes ta bai usa e produkto, nan mes ta bai aplik'é riba nan kara, mi ta bai siña nan e téknikanan presisamente di unda pa kuminsá, kon nan tin ku usa kada un produkto riba nan kara den detayes. Kier men pa e motibu aki mi ta traha ku gruponan chikito pa mi por siña nan i mustra nan kon nan tin ku usa kada un produkto. Tremendo! I Ok, despues ok. otro. Punto tambe ku nos ta bai touch ta e parti di nutrition. Kere men einan nos ta bai wak kiko ta e favorite food di kada un di e hobennan aki. Einan ta unda e rabo di porko ta krul. Yes! Nos ta bai wak kiko ta nan favorite food, anto kiko ta eigenlijk e konsekuensia di e kuminda aki ariba nan. Excelente! Wow, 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 super! Significa ku eigenlijk bo tin ku wak mas bien ku bo ta investeer den lokual ku ta e futuro di bo yu. Yes. So naturalmente lokual ke siña durante di e workshop aki nan tin henter un vakansi pa por apliká tambe. E tin henter vakansi pa apliká, pero e no ta djis únikamente vakansi, pero it's a long term investment kaminda ku e hobennan aki lo bai hañ'é natural ku e ta usa produkto di skincare ku por yud'é ora ku e tin su thirties, e ta den su forties, e ta natural p'el kaba pa e usa su produktonan. Tremendo! Asina! Yo no manera tende ki. Aki ta un chance mas ku bo tin atrobe. E, e yamada ta pa e mayor ku kisas ta wardando te na ultimo. Ah, nos ta warda te ku dia 12 nos ta inscribi. No, mayor, no hasié. No hasié. Awoki nan ba, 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 ba keda warda te, awe te ki dia? Awe ta 25. Awe mi ta inscribi. Sold out. Sold out. 29 ta sold out tur dos seshon. Dia 6 ku ba habri tambe sold out di Sold biaha. out di biaha. Promé ku mi a even mi ke sa publiké. Correcto. Ya e tabata sold Eh, out kaba. eh, Shona! Des tres de e siguiente fecha, um, Shaindra, uh, si bo por djis bisa na lokual ta bo gegevensnan tambe, Kisas un number ku nan por tuma kontakto pa nan por apliká. Yes, pa e hobennan ku ta interesá di ègt hasi un investment den nan mes, it's not a short term investment pero un long term investment, bo por zeker tuma kontakto ku mi na 562 4248. Bia mas, bia mas. Si bo no skibi el, e ta 562 4248. Òf por message mi riba Facebook tambe, por DM mi, anto mi ta manda tur e gegevensnan ku ta nesesario. Pa por inscribi pa e workshop di dia diestres di juli. Correcto. Sho nan su Facebook Instagram ta fácil no. E ta Jaindra, e ta un J y e ta caba cu H, dus Jaindra manera cu bo ta scucha Gomez cu un Z y pa keda cla. Bo ta riba Instagram y riba Facebook tambe, manera bo tuma contacto y e vrouw ke ta contesta bo asina aki. Vap vap. Ma den horario di trabaho así, eh? Hey MJ, tremendo mes atrobe pabien. Nos ta wak tambe locual cu ta e vision di bo pa comparti pa nos studiante, no, no solamente studiante, pa nos tieners na general ta uno hopi grandi mes y bo ta wak e frutonan awendia. Yes, definitely. E hobennan aki na final di e curso tur ta sali sumamente contento. Ultimonan aki tin algun video tambe di mi testimonios Sí, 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 sí. di e hobennan cu ta comparti nan experiencia, ando bo ta scucha en berdad di nan. Ku e ta sali di nan mes kiko nan a siña. Hopi ta bisa e komparashon di TikTok i lokual ku mi a siña nan. Dus mi ta hopi kontento pa ku esei ku mi por aportá na nos hóbennan anto yuda nan den parti di skincare. Tremendo, tremendo. Entra all the best. Nos ta topa bek sigur pa nos a mas tambe di lokual tin na kaminda pa bo, ok? Thank you. Esa! Tende aki! Bo no por perde no, kere mi kere mi, bo no por perde, bo no por perde. Jaindra hasi tur lo su esfuerso pa habri un spot mas, un dia mas pa bo. 13 di juli, that's it. Si bo kier pa bo yu participa ainda bo tin chance, bo tin di aplica. Subi su Instagram, Facebook. Mi ta kere ta mas facil, nos ta riba Facebook, Instagram henter dia toch. Henter dia nos ei. Ta busca di biaha Jaindra Gomez, anto einan mes unda bo ta wak e link tambe. Sign up! 13 di juli proximo, shownan bo no por perde. So si bo perde, anda, anda, ay, ora no bo ta manda, ay.